Pół żartem, pół serio, czyli antyczna komedia w ateńskim teatrze. Utrudzony włóczęgą chwał, dotarł przed zmierzchem do domu. Zrzucił z ramion swój bagaż i chyżo pobiegł do ogrodu, aby położyć się wygodnie w zawieszonym między drzewami hamaku. Ukołysany szumem poruszanych na wietrze liści jesionu. Ukojony świergotem jaskółek i odurzony unoszącym się w powietrzu zapachem kwitnącej nieopodal czeremchy, zasnął w okamgnieniu. Ogarnął go sen głęboki, a przyjemny. Śniło mu się, że odziany w wełnianą szatę przechadza się wąskimi uliczkami starożytnych Aten, w których ku jego zdziwieniu pełno było wówczas zamieszania. Zewsząd dobiegały potęgujące się skoczne dźwięki i brzęki, a gromadzący się tłumnie odświętnie ubrani Grecy formowali roztańczony korowód, śpiesznie podążając w stronę ulokowanego u stóp akropolu teatru. Gdy rozochoceni uczestnicy pochodu wspieli się w końcu na niedaleki pagórek, usiedli na kamiennych ławach ułożonych w półokrąg widowni. Aby stamtąd śledzić mające rozpocząć się tuż, tuż przedstawienie. Boguchwał uważnie wpatrywał się w leżący u podnóża amfiteatru półkolisty plac, na którym 15 chór półkozłów śpiewał pieśni na cześć Dionizosa. Ni stąd ni zowąd śpiewy satyrów ucichły, a z za drzwi stojącej vis, vis środkowych miejsc widowni sceny wychyliło się trzech aktorów. Powłóczyste, ciemnozielone stroje przesadnie eksponowały ich wielkie brzuchy oraz zatki. Niczym Owadzie gąsienice weszli na podest na bodajże kilkudziesięciocentymetrowych koturnach. Tak niepostrzeżenie zaczął się cudowny obrzęd teatru. Zabawny wygląd bohaterów i toczone przez nich żartobliwe dialogi wywoływały salwy śmiechu wśród publiczności. Śmiał się rzecz jasna i sam Bogu chwał, do tego stopnia, że się ze snu wybudził.